قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, гьюрметли дин къызардашларым, къумукъ жамаат ва гелген къонакълар. Бугюн сизин барыгъызны да къутламагъа сюемен бу Къумукъда юрюлюп турагъан бу сыйлы мажлис булан. Мажлисни башында юрютеген бизин ведущийибиз айтды, женнетге бармагъа сюемисиз деп айтып, барыбыз да гертиден де ахыр мурадыбыз Аллагьны разилигин алмакъ, женнет къазанмакъ, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гьадисинде айтгъан: «Женнет бавну гёрген заманда оьтюп гетмей, женнет бавгъа гиригиз», — деп айтгъан. Асгьабалар сорагъан заманда: «Дюньядагъы женнет бавлар не ерлердир?» — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Аллагьны эсгереген, динге уьйретеген мажлислердир», — деп айтгъан. Бугюнгю шу бизин мажлисибиз, шунда биз жыйылгъан шу мажлис, иншааллагь, дюньядагъы женнет бав. Иншааллагь, шунда гелмеге Аллагь бизге насип этгенде йимик, юрегибизге салгъанда йимик, насип этсин ахыратда да сыйлы женнетлеге гирме, къардашларым. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала бизге кёп ниъматлар берген. Ойлашып къарасакъ, пикру этип къарасакъ, мен о кёп ниъматланы барын да гьакъындан сёйлемеге сюймеймен. Бугюн мен сёйлеме сюемен Аллагь берген ниъматланы лап да уллусуну гьакъындан. О да ислам. Бизин бусурман этген, дюньядагъы шунча миллиард адамлар яшайгъан дюньяда бусурманланы санаву ончакъы кёп тюгюл буса, дёрт пайыны бир пайы буса да, биз шо Аллагь бизин танглап, сайлап, бусурманлардан этген, шо, къардашлар, ниъматланы лап да уллусудур. Ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калиманы юрегибизде гётерип айланмакъ, о лап уллу ниъмат. Муну лап уллу ниъмат экенин биз гёрежекбиз, къардашлар, Аллагь булан ёлукъгъан заманда къыямат гюн. Бу ла илагьа иллаллагь, Аллагьны бир этеген, бусурманлыкъгъа тюзлейген калималаны айтмагъанланы, Аллагьны бирлигине инкарлыкъ этген бусурман тюгюл адамланы сюйреп-сюйреп забаният малайиклер жагьаннамгъа багъып, бизин йимик, алгьамдулиллагь, бусурман болгъанланы Аллагь оьзюню рагьмусу булан, чомартлыгъы булан сыйлы женнетлер булан сыйлайгъан гюн, о къыямат гюн, биз гёрежекбиз бугюн бизге Аллагь берген ниъматны уллулугъун, къардашлар. О ниъмат биз бусурманлардан болмакълыгъыбыз, алгьамдулиллагь, къардашлар. Аллагь берген бусурманлыкъны, ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калиманы айтгъан сонг, намаз экинчи ерде токътагъан, къардашлар. Намаз уллу зат. Бизин динибизде намаз бек агьамиятлы зат. Намаз Аллагьгъа биз этеген. Къардашларым, бу намаз Аллагьгъа биз этеген уллу болмай боламы? Аллагь махлукъатны арасында лап сыйлысы болгъан малайиклеге берген ибадат бу намаз деп айтагъан ибадат. Ойлашып къарасакъ, пикру этип, гьадис, Къуран аятгъа къарамай, оьзюбюз ойлашсакъ да, къардашлар, намазны къачан берген Аллагь бизин пайхаммаргъа? Намазны Аллагь бизин пайхаммарыбызгъа берген, етти де къат кёкден оьрге багъып гётерип, миъражгъа гётерип, лап дюньядагъы Аллагь яратгъан махлукъатланы лап оьрдегиси Арш, Аршур Рагьмангъа къонакълай кёклеге багъып чакъырып, кёкдеги малайиклер бирлери рукугъа баргъан, бирлери суждагъа баргъан, бирлери эретуруп ибадат эте, бирлери олтуруп ибадат эте. Шу кёкде етти де къат кёк толгъан малайиклени барын да ибадатын жыйып, бир намаз деп айтагъан ибадат этип Аллагь бизге де, сизге де кёклеге гётерип, къонакълай баргъанда пайхаммарыбыздан табалап бизге этген савгъат намаз. Башгъа ибадатлар булай тюгюл. Оразаны айтсакъ, Аллагь Жабрайыл малайикни дюньягъа тюшюрюп, Къуран аят булан оразаны билдирген. Закатны Жабрайыл малайик гелип билдирген. Гьажны Жабрайыл малайик гелип билдирген. Намазны буса Аллагьу Таала къонакълай кёклеге чакъырып пайхаммарыбызны, огъар берип, савгъат этип, бизге аманат этген бир уллу ибадатдыр, къардашларым, бу намаз. Намаз къылмаса ярамай. Намаз къылмай къоймакълыкъгъа адам авруй буса да, гьатта давда, дав эте тура буса да, къазават эте тура буса да, намазны къоймагъа ёл ёкъ, къардашлар. Башгъа ибадатлар булай тюгюл. Гьажгъа бармай, кисасында харжы ёкъ адам. Ораза тутмай, ашкъазаны авруйгъан адам. Закат чыгъармай, байлыгъы ёкъ адам. Бу ибадатланы гьарисини оьзюню бар халкъгъа борч болмайгъанлыгъы бар, ёллары бар. Намазгъа ёл ёкъ, къардашларым. Намаз авруйгъангъа, тёшекдеги адамгъа, сапардагъы адамгъа, авруйгъан адамгъа, гьатта къазаватдагъы адамгъа этмеге тарыкъ ибадатдыр намаз, къардашларым. Шо саялы бу намаз къылмакъ булан Аллагь бизин яшавубузгъа баракат сала, оьмюрюбюзню узакъ эте, ризкъыбызны эркин эте, бетибизни нурлу эте. Аллагьгъа ёлугъагъан заманда иманыбыз камил болгъан кюйде, бетибиз нурлу болгъан кюйде, юзюбюз ярыкъ болгъан кюйде ёлукъдура, къардашларым. Намаз къылмакълыкъ шолай сыйлы зат, намаз къылмакълыкъ гьар намаздан намазгъа арада болгъан гюнагьланы барын да гечдире, къардашларым. Намаз къылмай къойма яраймы, къардашларым, бусурманман деп айтагъан адамгъа? Бусурманлыкъны да, капирни де арасын айырагъан зат беш намаз. Намаз къылмай къойма яраймы, къардашларым? Къуранда Аллагь эсгере, женнет агьлулар женнетге гирип, жагьаннам агьлулар жагьаннамгъа гирген заманда, женнет агьлулар жагьаннамгъа гиргенлеге соражакъ. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Къуранда Аллагь билдире бизге: «Ма салакакум фи сакъар?» Къалу: «Лам накун минал мусаллин». Женнет агьлулар соражакъ деп айта: «Сизин жагьаннамгъа не зат саялы гийирди, не себеп болду сиз жагьаннамгъа гирмеге?» — деп, жагьаннам агьлулагъа. Гёресиз, къардашлар, жагьаннам агьлуланы биринчи жавабы: «Лам накун минал мусаллин». Биз намаз къылмай эдик деп айтажакъ. Намаз къылмай къойма яраймы? Къардашларым, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар: «Иннама мавдиъу салати фил ислами ка мавдиъир раси фил жасад», — деп айта. Адам бусурман болмакълыкъда намаз токътагъан ер къаркъаладагъы башны еринде деп айта. Оьзюгюз ойлашыгъыз, башы ёкъ къаркъаладан не пайда бар? Башы ёкъ къаркъалагъа ошай намазы ёкъ адам, къардашлар. Намаз къылмайгъан адам бусурманман деп айтып боламы дагъы, къардашларым, шулай болгъан сонг? Намаз къылмайгъан адам биринчи жагьаннамгъа барагъан себеп намаз къылмай къоймакълыкъ, къардашларым. Намаз къылмайгъан адам Аллагьгъа инанаман деп, юрегим таза деп айтгъан булан, иблис де инана чы Аллагьгъа. Иблис кёклерде болгъан, иблис женнетлени гёрген, Аллагьны эшитген, инанып къойгъан булан болмай, амал этмеге тарыкъ, Аллагьгъа мутиъ болмагъа тарыкъ. Аллагьгъа мутиъ болуп боламы намаз къылмайгъан адам? Беш керен биз башыбызны сужда этип, суждагъа уруп, беш намазда: «Аллагьым, мен сени зайып къулунгман дагъы, сен мени яратгъан есимсен, магъа шунчакъы рызкъы да берип, яшав да берип, парахат дюньялар да берип, бусурманлардан этгенсен, Аллагь», — деп, башыбызны беш керен ерге уруп сужда этмей бусакъ, биз бусурман болуп болабызмы, къардашлар? Шо саялы бу намазгъа ёл ёкъ, намазны къылмагъа бар халкъгъа тарыкъ, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар. Намаз къылмайгъан адамны, деп айта, мангалайына язылып бола деп айта: «Гьаза харижун мин рагьматиллагь», — деп. Шу адам Аллагьны рагьмусундан арек адам деп язылып бола деп. Намаз къылмайгъан адамны. Малайиклер охуй о язывну, мен де, сен де охумайбыз. Амма шолай язылып бола. Намаз къылмайгъан адамны аты жагьаннамны къапусуна язылып боладыр дей. Шу адам жагьаннамгъа гирежек деп айтып. Къайдадыр дагъы, юрегим таза, намаз къылагъанлар да мен женнетге гиремен деп сёйлейгенлени далили, доказательствосу къайда? Юрек таза болуп, намаз къылмаса женнетге гирип болалыкъгъа. Ёкъ, къардашларым. Любой ерге гирегенде бир сыйлы ерге бир пропуск бола. Заграницагъа чыгъа бусакъ, границадан, таможнядан чыкъмакъ учун паспорт бола. Шо бизин сырат кёпюрден чыгъып, женнетге гиреген пропускубуз намаз, къардашларым. Шо пропускубуз болмаса, валлагьил азим, Аллагьыма ант этемен, бир адам да женнетге гирип болмай намаз къылмай туруп, къардашларым. Шолай айта бизге Къуран аятларда, Пайхаммарны гьадислеринде де. Шо саялы намазгъа къайгъырмаслыкъ этмеге бир заманда да ёл ёкъ, намазны къылмай къоймагъа да ярамай. Мен къылып оьзюм, уьйдегилер къылмай буса да къутулмайбыз. Къардашлар, аталар бар хыйлы, оьзлер намаз къыла, къатыны, къызлары, уланлары намаз къылмай. Булай атаны оьзю къутулма къарай, агьлюсюн, яшларын жагьаннамгъа ташлай. Я дюньяда биз къарагъан заманда яшавда бир адамны ожагъына, Аллагь гёрсетмесин, от тюшсе, яллай буса ожагъы, шу ожакъны башы эргиши алып костюмуна къачып орамгъа чыкъса, яшларын да, къатынын да отну ичинде ялламагъа къоюп, шу эркекге нечик биз багьа беребиз? Шогъар ошамаймы дагъы? Оьзю намаз да къылып, ожагъында яшларын, къатынын гьайын этмеген эркек. Оьзю къутула, яшлары, къатыны жагьаннамгъа барагъанны гьакъындан ойлашмай. Гьалиги заманда имам болуп ишлейген заман кёп ёлугъа эди, имамлагъа кёп ёлугъа. Я сиз уланларыгъызгъа къатын аласыз, къызларыгъызны эрге бересиз. Я къызын эрге береген эркек, зыртапен чакъы улан эргиши, ахтарып къарагъан заманда намаз къылмайгъан болуп чыгъа. Гиев болуп геле алдыбызгъа гебин къыймагъа, намаз къыламысан десе, къылмайман. Гиевлеге сорасакъ, неге къылмайсан? Я уьйретмеген ата-анам деп айта. Субгьаналлагь. Бугюн бир залим эркек ата-анам уьйретмеген деп айтып, ата-анагъа айып сала буса, къыямат гюню Аллагьны алдына барып эретургъан заманда, женнетни де, жагьаннамны да гёрген заманда, о сизин авлетлеригиз айтмажакъмы сиз уьйретмегенлеригизни? Къардашлар, намаз къылмай къоймагъа ярамай. Намаз оьзюбюз де къылмагъа тарыкъбыз, бары да бусурман оьзюню санайгъан адамлар, оьзюню авлетлерин, агьлюлерине намаз къылдырмагъа тарыкъ, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Яшавубузну башын эртен гёзюбюзню ачгъан заманында туруп, эртен намаздан башлап, намаз булан юрютмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бизин шу дюньягъа чыкъмакълыкъны мурады, къардашлар, любой затны бир мурады бола. Аллагь бизин дюньягъа не гьакъ чыгъармагъан? Бизин дюньягъа Аллагь чыгъармакъны мурады, Къуранда Аллагь айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Мен инсанланы да, жинлени де яратгъанман, магъа къуллукъ этсин деп айтды Аллагь. Аллагьгъа этеген къуллугъубуз бизин намаздан башланмагъа тарыкъ. Намазы ёкъ адамны садагъасы да къабул этилинмей, гьадислер бар шогъар токъташгъан. Намазы ёкъ адамны оразасы да къабул этилинмей, намазы ёкъ адамны къалгъан этген бир яхшылыкъларын Аллагь къабул этмей. Неге тюгюл эсе, гьадисде Пайхаммар айта: «أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة», — деп айта. Къыямат гюню Аллагьны алдына баргъанда къулгъа биринчи Аллагь соражакъ зат намаз болажакъ деп айтгъан. Намазы толу кюйде буса, къалгъан ибадатларын къабул этер дей гьадисде айта. Намазы къылынмагъан буса, къалгъан ибадатларын къайтарып бетине урар деп айта. Шо саялы, къардашларым, юрегим таза буса да, садагъалар эте бусам да, халкъгъа кёмек эте бусам да, биринчи ерге салмагъа тарыкъ намаз. Намазны тас этдик буса, биз ахыратыбызны тас этген адамларбыз. Ахыратны тас этдик буса биз, бу дюньягъа чыкъмакълыкъны бир маънасы ёкъ бизге яшамакълыкъны, къардашларым. Шо саялы, гёрегиз, аявлу къардашларым, къызардашларым, сизге юрек ачып сёйлеймен, намаздан башламагъа тарыкъ барысы да. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Аллагь рази болсун бу мажлисни къуршагъан, организовать этген биринчисини имамыгъыз Абдулбари гьажиге. Бурасы арив хыйлы заманлар бола юртда ишлейгени. Абдулбари гьажи шунда ишлегинчеден берли де мен Халимбекавулда яшайман, гёредим. Гьали Абдулбари гьажи гелип шунда шу Къумукъюртгъа, бурасы арив хыйлы заманлар имамлыкъ юрютдю. Межит тыгъылып толуп геле, онгарылгъан межитлеригиз, охуйгъан яшларыгъыз, юртну арив алгъа багъып динин теберди Абдулбари гьажи инибиз. Аллагь рази болсун огъар, Аллагь савлукъ берсин. Дагъы да гележекде де бу Къумукъ, Янгы Къумукъюртда ва эки якъдагъы юртлагъа да Абдулбарини де ва мундагъы бусурман къардашларыбызны да бу мажлисинде баракатын Аллагь салсын, я Аллагь. Баракалла болсун бу мажлисге гелип, муну юрютеген бу дин къардашларыбызгъа, муфтиятдан гелгенлеге де, бу мажлисге сёз булан, къол булан, иш булан дегенлей ортакъчылыкъ этген жамаат агьлулары болуп, эки якъдагъылар болуп, шолагъа да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Барыбызгъа да шунда жыйылгъанда йимик, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Ливаул гьамду деп айтагъан байрагъыны онг ягъына жыйылып, сыйлы женнетлеге барма Аллагь насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.